Халӑх пуҫарӑвӗн программипе Муркаш районӗнче кӑҫал 22 миллион тенкӗлӗх 19 проект пурнӑҫламалла. Ял ҫыннисене ытларах ҫул тӑвасси канӑҫсӑрлантарать. Платкассисем вара хытӑ каяша илсе тухмалли контейнерсене вырнаҫтармалли лапам хатӗрлеҫҫӗ. Юнкӑпуҫсем шыв башни юсама йышӑннӑ. Анаткас Апаш ял халӑхӗ ачасен ыйтӑвне мала кӑларнӑ. Вӗсем мӗнле проектпа ӗҫленине Алина Сусметовӑпа Павел Иритков кайса курчӗҫ. Кунта кунӗн-ҫӗрӗн ача сасси татӑлмасть. Иккӗн ларса сикме таканкка, пӗччен ярӑнма чуччу, каруҫҫель, темӗн те пур. Пӗчӗккисене ҫулла та тӑвайккинчен пӗр чарӑнми шуса анма килӗшет. Ҫӳлелле хӑпармалли вӗрен те тыткӑнлать вӗсене. Эп кунта кашни кӑлармах килетӗп. Ҫак ырлӑха ачасене ял халӑхӗ парнеленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе мӗн тумалли пирки сӑмах хускатсан тӳрех ача-пӑча валли спорт лапамӗ хатӗрлеме шухӑшланӑ. Пирӗн ялта ҫав тери ачасем нумай, ҫамрӑк мӑшӑрсем нумай, ялтах пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Муркаш центрне те ҫӳреҫҫӗ вӗсем ӗҫе. Ҫавӑнпа та хуларан та ҫуллан те таврӑнаҫҫӗ кунта. Ялӗ питӗ илемлӗ вырӑнта. Вӗсем тахҫанах староста Тимофеев Геннадий пирӗн тахҫанах ачасен площадки тӑвас шухӑш-ӗмӗтпе пурӑннӑ. Ачасене савӑнтаракан хатӗрсем вырнаҫтарма 200 пин тенкӗ кайнӑ. Кашни килтен пӗрер пин тенкӗ пухнӑ. 42 пин халӑх укҫи, ытти вара район, республика хыснисенчен килнӗ нухрат. Ку уйӑх вӗҫӗнче лапама йӗркене кӗртсе ҫитересшӗн. Чуманкасси ял тӑрӑхӗнче кунсӑр пуҫне кӑҫал Шарпаш ялӗнче ҫул сараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Отарккӑ ялӗнче ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарнӑ. 2017 ҫулхи проекчӗ хакӗ 169 пин пулнӑччӗ. Кӑҫалхи ача-пӑча площадкин хакӗ 209 пин. Ҫул юсассин хакӗ 1 437 пин. Ҫав хаксенчен 20 процентне те халӑхсем пуҫтарнӑ. Ҫак программа ӑнӑҫлӑ иккенне ял халӑхӗ ӑнланса илнӗ. Чуманкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ялсенче халех темиҫе проект тӑвассипе чупаҫҫӗ. Анаткас Апашсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнмалли вырӑн ҫук. Ҫак енне эпир памятники, обелиски мӗн те пулсассӑн ҫак бюджетный инициативӑпа тухасшӑн эпир. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.